Witam was kochani, z tej strony Patryk Rojorewski, Roy Playing Games z nietypowym gościem, moim serdecznym kumplem, z którym właśnie jeszcze nie miałem przyjemności do tej pory czegoś wspólnie dla was nagrać. Freaky Gamers! Witam cię serdecznie. Wita doktor rehabilitowany Małośląsko-Ciula. Dokładnie tak, czyli wszyscy się cieszymy, bawimy i udajemy, że rozumiemy. I jadymy. Zagramy sobie w kopa, zobaczymy czy przerodzi się w serię, zobaczymy jak się będziemy w tym wszystkim bawić. Czarna lista, Splinter Cell. Ja miałem do czynienia tylko z Conviction, bardzo mi się podobała. Ale wiecie, Rojo, skradanie, tłumiki, cień to raczej tak słabo. Na szczęście gra oferuje tutaj 3 różne podejścia chyba, nie? Friki, jakiegoś ducha, jakiegoś szturmowca i kogoś tam jeszcze. No nic. Ja już wiem, co ty będziesz robił. Już wiem, jakie podejście ty będziesz brał. To wiem. No to badamy to, hopej. Jadymy. Launch mission, jadymy. No i jest szansa, że Rojo będzie pierwszy raz wreszcie godał jak normalny człowiek. Jak prawdziwy rodowity Hanys. Ja. Dobra, mamy angielski channel, panie, kurna. Tak, bo Obejrzymy. pytaliście mnie kiedyś, Rojo, bo wiadomo, że masz mało czasu. Kogo przede wszystkim na YouTubie oglądasz? I oglądam Beczkę, Krzysia i właśnie Freakiego. To są osoby, które oglądam na bieżąco, bo rzadko rzucają materiały są dość krótkie i zawsze mam czas je ogarnąć, także... No jeden z nielicznych, co goda normalnie jak człowiek, a nie się tego. Dobra. Dobra, jademy. Ja, ty się, czekaj, w to je... Ja je murzynem. Ja wiedział, że to się tak skończy kiedyś. Tyś masz krasna żyć. Ja, czarny hobby grubiosz. Dobre. Ja w epie nie mam ni granata. Jo, czekaj. To na tabie, wiesz, że to może się sam sprawdzasz te wszystkie, nie? Tak. Normalne. Normalne, koło. Dobre. Ale nie widzę tutaj granatnika, nie podoba. No nie ma, wiesz, ani Flammenwerfera też nie ma, Flament wefe. ani Flament. Dobra, słuchaj, zamarkowałem ci gościa, żebyś wiedział, gdzie się porusza. Dobre. Czekaj, to ja teraz spróbuję coś takiego. Okej? Elegancko. Ta. I co, to ja go będę ciulał, nie? Ja, ciulej go, jak przejdzie. No i gist. Dobra. Hopie. Okej. A kurna, następny idzie jeden. Czekaj. Dobra. Mamy to. Jednocześnie. Ja. Dobra, sztywny leży. Dobra, to ja teraz pójdę tutaj za taksinia. Okej. 2K Games. Tukej. Słuchaj, to ja sobie wezmę tutaj przyjaciela. Ja, dobra, weź go kaś z kitry, ja nie pomyślał. To jest Wyciepłem dobre, nie? po prostu. Bo w tej ostatniej to nie szło ich ten przeciepywać. Tu je to No. tak jak było we tych pierwszych, to ja też go ciepna sam do tej wody. Wyciep go. Puć. Dobre. Wziąłem od razu karabin, już czuję się lepiej. Ja. Czekaj, jeszcze amunicja po twoim typie. Goblin, stary, nie chcę goblinów, gadź z goblinami, kurwa. Czekaj, ja rozdupca... O, no. O. Ta. O, ci powiem subtelnie. Po cimoku. Dobre. Dobra, ja sobie wziąłem paralizator, stary, I nie wiem. tero... Czekaj, bo tu mamy te dźwirze i tero, no nie wiem, bo cel mamy... sam nie przejdziemy, dobre. To ja bych zobejrzał pod spodem Dobra. i blank pusto. Możemy w sumie wlazować. Okej, rozumiem, że wchodzimy tutaj na zwolnionym. A nie było... Nie, wiesz o co mi chodziło. Ja wiem coś ty chciał. O, breaching jest wolnej. Czekaj, a tu idzie się na taruach jeździć, te obejść. O, hopie, tańczymy coś. Space Jump. Pierdolę, fryk, ja się boję, ja tu zostaję. Jakie mają gryfny dywan, pierunio, taki miał kiedyś, ten, perski dywan. Tukaj. Dobra, czekaj, Tukaj. co sam mamy? Widzę fortepian. Jak ty tam patrzysz przez to wszystko? Musisz się wejść pod tymi drzwiami, masz pick under, nie? A, jest, po prostu Ja. mi się nie załączyło, bo ty pikowałeś. Dobra. No okej, tak jak wiedzę. Niby pusto, nie? No, słuchaj, z fortepianem jeden gościu, teraz... O. Okej, teraz jest 2. Jeden barczysty, drugi taki świeżak.
Ale generalnie frontalny atak, no chyba, że zrobimy to. A czekaj, a tu jeszcze mamy te drzwi, po lewej, nie? No właśnie, to chyba, że ty z jednej strony, a ja z drugiej. Ja, możemy tak zrobić. To może być, kurczę, naprawdę okej. Ja, Ja dobra. sobie wybiorę coś adekwatnego do zaistniałej sytuacji, mianowicie wezmę sobie Bazukę. Goblin, kurwa na full auto i koniec. Dobra, no to idziemy. Dobra, na 3-4. 3-4. To jak, O, jak ciulów, stop. co jest? Tego to już się nie spodziewa. Freaky was detected. Się ten... Jak ty grasz, możesz grać po cichu. A wiesz jak to gadają, że każdy muzykant od instrumentu den tego wie, że najważniejsze jak pędziecie pierwszy dmuch. Tak więc ten... O kurna, nie było żadnego tego checkpointa. Dobra, robimy to teraz gipko i tego. Bo sam był pies za tymi drzwiżami, kto to miał wiedzieć. Okej, poczekamy jak... Dobra, już ich ten zamarkuję. W ogóle wiecie, kochani, generalnie ostatnio gram z coraz to większą ilością innych, mniejszych, większych youtuberów i te moje kopy zamieniły się troszeczkę w taki z gamingiem w tle Royo Land Show. Okej, Dobra, ja już jadę z nim. okej. No, Okej, i ja pięknie, gościa dobra. tutaj Dobra, ściągnąłem. dobra. Wiesz, jak mój przyjaciel, kurde, o którym ci opowiadałem, też z Bytomia, pozdrawiam Bytom. Bytom został przytulony i to ostro. Ja, Bardzo najmilsze miasto w całej Polsce teraz. No. Jak Kapral właśnie, który gdzieś tam w tle nieraz się pojawiał przy paintballu, to potem godam przez cały tydzień. I żona po prostu wie już z kim Jorzech był. Ona już wie. Dobra, to my oba pójdziemy tą samą drogą, bo jak się rozdzielamy, to coś nam nie idzie. A najfajniejsze, Kani, było to, że Friki był na pierwszych początkowych paintballach z Rojem, nie? W Zabrzu, potem w Tychach. Ja. No, a myśmy się poznali dopiero potem w Cugu, jak żeśmy wracali chyba z PGA. A czy w sumie pierwszy raz to my się trafili, no wiesz, we Sosnowcu na Game Dayu, nie? Było. Ale było. to nie ma co tego wyciągać na wierzch, bo to... Bo to wiadomo. Teraz będzie Game Day w Katowicach, to będzie okej. Dobra. To będzie okej. Powinniśmy jeszcze zagrać sobie z setem, żeś go mógł tak, wiesz, zawsze sympatycznie, delikatnie disować na to ubóstwo. Tak, mamy taką jedną ciulę opartą. Tak, tu mamy gościa, który generalnie też ma troszeczkę wylane na nas. Czekaj, ja spróbuję. Ja- O, dobra, po leku. Tu jest jeszcze jeden. Okej, padł? Mam drugiego. Ładnie, elegancko. Dobra. Bo ten hop miał ten hełm, nie? Walnąłem mu hełm. Hauer mu kipnął na podłogę i ten. I musiałem jeszcze raz na niego walnąć, nie? Mu heada sprzedać. Dobra, ja tego wyciepna bez okno. Nie zmieścił Dobra. się. Ja też A się dobra, niech się Lego. Nie wiem, mam ochotę z nim robić dziwne rzeczy, ale pewnie mam ograniczone. Co my robimy, kurwa? Czekaj, mam ochotę go dropnąć, ale tak fest dropnąć. No toś go dropnął. No to nie, dupa. Dobra, olać. Nie dało się nim rzucić, nie? Dobra. Jakie tu mamy klimaty, te pierunie, szezlongi ze skóry. No, Ciulu. polej ginu. Czekaj, tu mamy jakiś ten router. I on coś sam terobajstluje. Hakujesz go, hakuj. Ja. Ja te ślep jakoś widział. Ja już to Kaś widział. Polecam, a znaczy kurwa wszystko polecam u Frikiego na kanale. Nie jestem w stanie niczego wybrać konkretnego. Ty obejść z tej armaty to byś się dupnął, nie? O, dokładnie. Wiesz co lubię, Frikens. Frikens, mały śląski kompaktowny przyjacielu. Patrz, mamy tutaj dual blitz. O to mi szło od samego początku, dobre. Ja nie jestem pewien, czy to nie jakaś pozycja, Bo to wiesz. ale możemy robić Jednie dual. zrobię, jak drugie się sam nie z tego. No tym bardziej, że... Siul. I jedziemy. No. Mamy te lasery obejść, choby No we dobry, bonda. mam białe rękawiczki. Światło. You've been spotted. I'm aborting the mission.
I koniec! No Ty bez niegody! sensu. To tyle pitolenia, wiesz, jeden malutki błąd dupa. Dajemy jakąś inną misję, gdzie wiesz, Ja. będzie na lethal weapon przyzwolenie. Nawet nie było... O, ciule. Nie. Return to lobby, continue. Ja. My się na tego, no skradali, no kitrali w pieruny. Już nie mam nerwu do tego. Friki tak na szybko, tak jak wcześniej powiedziałem, że na zasadach wywiadu. Twoja pierwsza przygoda z grami generalnie. O pierunu. Gianna konsola. Sisters na Commodora. Jeszcze Ale pamiętam za bajtla. 6.4 czy Plus 6.4. Ja Ja pamiętam, wiesz, o ten śrubsztakiem to wkręcał. Pointa śruba stracił, nie, to myślał, że mnie matka zaczaśnie. czyszczenie głowicy i to Ja. tam... Dobra. Niestety muszę wyjść z party, ale zaraz się dodamy. By... No tak, Paladin nie za bardzo. Ja bym tak chciał znaleźć sobie najpierw fajną misję. Ale jakoś to tak wyforstelowali podług mnie trochę dziwnie, że nie masz normalnego menu i no musisz kurna po fligrze łazić. Dokładnie, To dokładnie. Tam szukać, wiesz. ja. No nic, bywa. Ale a propos tam oczywiście, wiesz, naszej, nie tylko naszej regionalności, kiedyś kumpel, fan kibic GKS Katowice przychodzi do domu i tak patrzy. Ojciec warszawiak, matka z Pszczyny, ojciec złota karta ruchu Chorzów stary, a w podłodze walała się piłeczka Zagłębia, nie? A generalnie zawsze był kibicem Górnika Zabrze. No to jest blank komplikowana sytuacja. Wiesz, Józef to wychowany blank prosto, chorzowskie psy i tak dalej. Ale znaczy pozdrawiam wszystkich ze Chorzowa, nie? Ja tego, ja nic nie mówię. Żeby nie było. Nie, ja ten... I obszaja Chorzowowi, nie, to jest tego, wszystko jest okej. Słuchaj, dobra, ty mówisz filter, bo od Ja. nowa to mamy ten. Ja. Walniemy sobie New, nie Seaford, walniemy sobie... A może? Czekaj, tu jest coś takiego. Dobra, to generalnie ten Pakistan, to nam nie wyszło No specjalnie. niekoniecznie. Dobra, to z Szmaglera znajdziemy, CD Action, okej, niech... Okej, mamy. I teraz tak, online. Ciul, jakby się tego nie szło zrobić prościej. Chcę grać w koop, chcę Właśnie, strzelać. Chcę strzelać, chcę z frikiem się bawić, no. Fajerować. Dobra, jesteś, wysłałem ci zaproszenie. A, nie wysłałem, teraz ci wysłałem. Czyli pamiętaj, to jest te ruski plus moc. 2. Ja, dobra. Niech żyje Uplay, niech żyje Uplay. Ja to kocham, te originy, te Jesteś. Steamy, te Uplaye, nie. Wszystko. Ja Jeszcze temu przaja. Games for Windows Ja, to już w ogóle. Ja nie wiem, to jeszcze w ogóle jest ten? W jakichś szpilach. Bo ja to ostatni nie raz ma pamiętam z tego, z Kenin Lyncha, co nie szło, że się kupił oryginalną gra i tego nie szło zainstalować, nie? Aha, No. aha. Bo jeszcze Nie, z tego, nie było w Polsce wtedy tego całego Game for Windows. Zawsze były jakieś jaja. Wiesz, teraz będzie wesoło. No właśnie. A to zaś jest tym, Seaford. Czekaj, mission Widzisz? settings. A, widzisz, to teraz sobie zmienimy. Nie mogę. Nie mogę, musimy to przejść i po prostu, kurde, koniec. Dobre, to nie, Niż zrobimy to. Nawet poziomu trudności nie mogę obniżyć. Nic, dobra, robimy to jeszcze raz. Mega pro i koniec. Przynajmniej żeśmy sobie... Tak po śląsku teraz będzie. Ja. Wcześniej to my tak teraz forsztelowali jak zagłębioki, a teraz już będzie blank po naszemu. 100%. Ja. Nie, serio, ja go rozumiem. Tylko nie chcę mi się wszystkiego tłumaczyć. Wiesz. Ale mi też kiedyś mówili, wiesz, żebym zrobił odcinek cały czas. Ja nie jestem w stanie, bo wiesz, ja strasznie lubię tą gwarę. Jak moja matka ubóstwia właśnie słuchać tej gwary, no ja tak po prostu no nie potrafię, tak? Jakieś tam 3-4 może wyrazy, ale na szczęście zaprzyjaźniłem się z Frikiem i Przecież, że ci nie padą, co byś ciep Bluma na Finsterbleta albo coś takiego. ja, Pajti baną na berzę. No, o tym właśnie godą. Genau, to jest to. Ja wiedziałem, że fajnie się będzie razem grał, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Dobra, ale czekaj. teraz mega pro, stary. Ja. Specjalnie nie używam tłumików i kucam, stary. To jest... Zobacz, ile jak ja się poświęcam, chłopie. Jak tyś się zmieniał specjalnie do tej szpili. Dobra, stagowałeś nam te frele. Dobra, to już Ida biera tego, ty strzelej tego drugiego. Dobra. O, nie mu co. Dobra, ja już go jada. Co jest? Co jest? No ciulów 100. Czekaj. Kto kogo zdetektował? A, że ja Wiem. zostałem. Nie wiem jestem. jakim pieronowym cudem. Ładnie wymierzyłem w główkę tego, ty tam przeleciałeś. Ty, albo ich strzelamy w jednym momencie po prostu i tyle. Ale o to chodzi, że w ogóle nie możemy używać tej broni falnej. Ty, ale no... To jaki to jest sens, jak go ściepia do wody i on tak czy srak umrze? No, gra uważa, że wtedy on już jest uncanny. Dobre, niech będzie, niech będzie. Chyba, że przycelujmy ich sobie teraz w głowę. No to raz, dwa, trzy. No i dymy. No i Silent Kill, stary, 250 punktów, kurde, niedźwiedziej łapki dostaliśmy. No ale lepiej ich weź sam ciepnąć. Jakby Jasne. pojmiał ktoś tego, Nie znojść to, niech się popływo, która... Dobre i dymy. A, Widzisz, spacją się troły, jak kusie. Ja. Dobra, goblina nie biorę. Przeładuję sobie. Uważaj, bo tu ten gościu jeden chyba będzie na dole, nie? Czy nie? Nie, tutaj jeszcze nie, sam dopiero po prawo będzie pierwszy. Aha. Te dwa są będą jedno oparte o ten fortepian, nie? Mhm. Czekaj, ja tutaj zgasza światło. Okej. I tak, jest, czekaj, bo nie, ten ostatnio tak nie stał. To coś jest nie tak. Aha. Ja się tak nie bawia. Nie wiem, gdzie jest ten gruby. No ja też Ten- go ten nie widzę. garnitur. Dobra, Czekaj. ja pójdę tutaj i spikuję w tym momencie. Ty nie będziesz tego widział, no ale sam za tymi drzwiżami jest pies. I jak ty to roztworzysz, to on ci wyleci. Ja pierdzielę. To ja nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Nie wiem, ale saltowałem go. Ja, a widzisz, a dobre, ale nie widział ten nic. Nie, ja po prostu się ładnie No cofam. to i- dobre. Nie, bo tutaj olewamy to, bo ten pies to nas tutaj może na... Czekaj, ja spróbuję wleźć. Dobra, idzie ten drugi, mam dwóch. Okej, Właśnie, tu jest cimia, tu cię nie zobejrzą. czekaj, dobra. Będziemy czekaj, niech on podlezie, ja go spróbuję zaro Ten no, nie troszkę wcisnę się, kur... przytulić. To czekaj, to ja przejdę tutaj, byś miał plac. Dobra, Dobra, ja go biera. mam plac, bier go. Strzelaj drugiego. Elegancko. Jasne. No, nam to wyszło. Kurde, no bo on kucnął i wiesz, sam ten był. ja Nie, no masakra. O, ja nie wiem. Ty w Nie ogóle, dam rady, tyś sam wybrał poziom trudności. Normal, nie mogę żadnego go zmienić. To jest normal. Ja. Pierunów. Pierunów, stop. Dobra, nie, czekaj, to strzelamy ich zajść, bo to już... A ten, czemu on teraz stoi na wierchu? Jocie dupsa. Nam wprowadzili ten element w zaskoczeniu. Nie, dobra, idzie, czekaj. A bo już strzelą tego dali, a ty tego bliżej i tyle. I no nie Dobra, wiem, no. no to raz, dwa, trzy. O, ty, No ciulu! Dobra. ciule się tam... Cały magazyn się... Ale Weź ściep tego, ja wezmę tego następnego. Dobra. Ludzie są zachwyceni, że oglądają to po raz 68, Ja też, ale Jorzek się dobrze bawia. O. Dropnąłem, kurde, ale on spadł na kamienia, nie do wody. Dobra, już łostow, pójdź Samino. Czekaj, jak było to wesołe kółeczko wyboru? Na tabie to Na może. tabie, myślałem, że na alcie. No. Czekaj, a w sumie, bo tyż masz taki karabin na plerach, nie? Tak, i on ma... To on jest etumikiem, ja. Dobre, to To ja się, zastanawiam się teraz. no. No, Eee. fajnie. 2K Games. Dobre. Standardowo proceduro. Nie mogę. Roztwórz ta drugotajla, dobre. Aha, dobry. No i tak, mam tego jednego, zaznaczam tego drugiego i czekaj. Kaj Wiesz, tu drugi idzie... kucnie i nie będę miał na niego winkla za ten fortepian. Dobre. Muszę przejść dobre. tak. Czekaj, to ja idę załatwić tego pierwszego. Dobra, to idź. Mam go? Ja swojego No, też. Dało dobra, mi się strzelić w Dobra. głowę. Miałem na to 14 pocisków. Ale... Dobra, to ja robię tego routera całkiego i...
O, Rób, tym bardziej, że mamy jeszcze jakiegoś na C i potem jeszcze na B. ale mamy postępy, nie ma źle, nie ma Nie źle. ma źle, nie ma źle, jest okej, ale dobrze, podoba mi się, wiesz. Ja, dobre, trzeba Ale- się skupić. No bo w dwójkę to jest raźniej, za każdym razem weselej. No. Mamy te brytyjskie fany na ścianach, pierdolajcie się poczuć Wasze patriotycznie. rojo, pierdolni sobie przez okno. Dobra, Czekaj, okej. bo nie będzie sam po lewo tego pca. To był ten dual bridge. Dobra, to nie kamera. od razu, dobre. Tu nie ma żadnych No. niespodzianek, żadnego lansu. Raz, dwa, trzy. Ciul. Ciul. I a teraz jest ta kamera, nie? To daj pozór. Ty jesteś dobry w ściąganiu kamer. Ja, no czekaj, czy ja nie wiem, a nie, czekaj, bo tu idzie, Dobra, padł. rozdób coś? Ja, bo wiesz co, bo tu idzie wyleźć bez okno. A A ja cię zamknąłem. ty, Nie, Spice Clan. Dobra. lufcik głos, by się przeluftowało trochę. Wyleciał. No, napięta atmosfera. Dobra, czekaj, obejrzymy jeszcze dalej, czy idzie. Okej. Ja, tu mamy... Ktoś go do ino. A nie, to było... Dobre. Nie, ja, Jest- widzę jest tam hopa, gość. ja. Dobra, wskakuj. Dobra, to właśnie. Wlazły. Oczywiście wiesz, będę po cichu. Jojda. Dobra, ja idę Co za ja tobą. robię? Co ja robię? Krab Fischera. Nie wiem, w Conviction mi się strasznie podobała. Ja, Naprawdę mi fajnie też, się mi gra. też. Może sobie potem wrócimy do Conviction. Ja, jest Czemu opcją, nie? jest opcją. Dobra, chyba jest ino jeden, on stąd wylos. No to w pysk. Czekaj. Ja Nie, teraz ma nie co- wiem. nie ma co kozaczyć. Kurna, sam jest ten pies. Czekajcie, jest jakiś... Padł. Padł. Dobre. Ty patrz, dobry, ty my pro jesteśmy. Ja, a coś ty myślił? O, ty obejrz, mamy fligra. Bonus los. Ciul z nimi. Ciulać bonusy, czyli Roy ledwo bry. byśmy przeszli. Dobra, ja wezmę tego i go sam w tacimia, wiesz, stykuję, aby go żaden nie ten. Że co kurwa zrobisz? A ja wezmę psa, hot doga sobie wziąłem. Pójdź sam. O, no i pięknie. Masz, że pieska życie. O nie, Jorzech oświecił, dobra. Masz. Bez cufa. O, dobre. A czym latarka była? FM? Nie, tu mamy noktowizję. Ja na tabie masz, też wiesz. Też mam tutaj... Ja, to ino na tabie idzie. To jest głupie, nie? Bo wcześniej ktoś miał normalnie 1, 2, 3, nie? A teraz... No. Dobra, no nieważne. Ja tutaj zaś nic nie widać w tym. Ja sobie kucnę, bo będzie bezpiecznie się zawsze czuję. Ty od tego teraz nie umia wyłączyć. Czego? A, dobra, już mam. Tego noktowizora pioruńskiego. Ja też sobie to kliknąłem FM, nie? No, dobra. No ale okej, fajnie. Jak co pójść do Muzeum Lotnictwa, to kurwa masz im za Ja. Muzeum Lotnictwa. O tak. Na wierzch chyba, nie? Ja. Upper. O! Stopuj. A, widzę, dobra. Taż lampa ktoś oświecił. Mhm. I co, jest tam coś? Co? Dwaj Ty, goście. tam je... W to świeci na czerwono, jakiś tyn jest. Snajpera masz na wieży. Mhm. Ja Czekaj, go czekaj. zamarkuję, żebyś go widział. Tej lampki nie mogłem, ale bez sensu. Daj pokój. Dobra. Co my tu Itero, możemy? co my tu możemy... Opnąć możemy, bo to Wyrost, nic dobra, nie... to... Dobra, czekaj, to ja wyjdę, skitrom się za ta krzynia i mam dwóch następnych. Wiem, ale czekaj, nic jeszcze Dobra, nie, po leku. Ja przejdę sobie tutaj. Okej, faktycznie, widzisz tych dwóch? Ja, Mi się może uda ich jakoś okrążyć, wiesz? dobra. Żeby ich, rozumiesz, w crossfire. Ja. Okej? Jeszcze ino, bo ja tego snajpera wynos nie ten. A tam czwarty łazi. Dalej. Już go nie Tak? mogę zaznaczyć, bo ino Czech idzie. Zaznaczaj ile ten. A jakim przyciskiem rozwalamy gości, którzy są... Na kontrola ciskosz. Okej. Czekaj, bo ten jeden tero idzie na mnie. Ja bych A go jeden mógł w na sumie, mnie, ja bych dwa go na w sumie mógł wziąć. To bierz Bo go. on się powinien zaroski plecami do mnie odwrócić. Mhm. Dobra, czekaj, to ja go biera. Bier go. Mam go. A ja wziąłem swojego drugiego. Dobre. Czekaj, i Notero idzie. Kurwa. Pomogłem ci, dobra. Dobra. Co?
Zostały Jodupca. Friki. Wierz mi, następnym razem przejdziemy tą grę, wiesz, na 100%. To już jest przedostatni roz. To już jest... Nie, dobra, mi Nie. już styknie, Friki, serio. Ja? Mi już styknie. Ogarniemy to sobie może następnym razem. Albo nie wiem, ale po raz kolejny, wiesz, skill wesoły. Jak to ale... jest normal, to ciekawe jakby to było na najcięższym. Nie wiem, ja... Może prości? Może prości, tak, Ja? może im się algorytmy jebnęły, nie? Nie, no ja nie wiem, to jest głupie. Kochani, dziękuję wam serdecznie. To była troszeczkę mini niespodzianka. Nowy duet, nowa gra, nowy chory eksperyment. Wesołe, uśmiechnięte Hanysy z Bytomia i Katowic. Pozdrawiam was serdecznie, Friki. Dziękuję za udział. Ja dziękuję ci serdecznie. Nareszcie się udało. Trzymajcie się, kochani. Pyrsk! Pyrsk. Mein Schlesierland, mein Heimatland.